Prevención animal. Evita pagar caro en las clínicas veterinarias. Si tu perro tiene tos o tiene un leve resfrío, mira y escucha bien y haz lo siguiente. Esto es un tratamiento natural que puedes hacer ahí en tu casa. Primero, cuida su ambiente, nada de frío, ni humo, ni polvo, porque todo eso le irrita más la garganta y empeora la tos. Ahora vamos con un jarabe casero. Una cucharadita de miel de abeja pura, unas gotitas de jugo de limón y una pizca de jengibre rallado. Lo mezclas bien y le das media cucharadita 2 veces al día. También puedes prepararle una infusión de manzanilla o eucalipto. La dejas enfriar un poco y se la das tibiecita como si fuera agua para que tome durante el día. Y otro tip, una cucharadita pequeña de aceite de coco virgen. Eso le ayuda a fortalecer las defensas de manera natural. Ahora, si después de 7 días la tos no mejora o notas que empeora, aunque no quieras gastar en veterinario, al menos intenta una revisión básica. Podría ser algo más serio, como una traqueitis o un problema pulmonar. Pero si no es grave, con estos cuidados naturales debería mejorar bastante. Gracias por preocuparte y cuidar con tanto amor. Y recuerda, yo hago este tipo de contenidos de tratamientos naturales porque en las clínicas veterinarias, en la mayoría, existe la mafia animal, existe cobros excesivos y se están aprovechando de ustedes.